Цхинвалы сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн байгом нывты равдыст ахӕм номимӕ «Вдохновение». Фенӕн дзы ис 11 курдиатджын нывгӕнӕджы куыстытӕ алыгъуызон жанрты. Сегодня прекрасный день, 8 марта, Международный женский день, праздник весны. И мы, художники, хотим поздравить всех женщин и девушек Южной Осетии с этим великолепным праздником. Пожелать здоровья, успехов, женского счастья и того, чего вы сами себе пожелаете. Мы открываем выставку, она продлится до апреля. Пожалуйста, приходите, смотрите, наслаждайтесь. Всем большое спасибо, кто сегодня пришел, посетил наш праздник, праздничную выставку. Равдыст байгом Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы равдыстыты залы. Боны дӕргъы адӕмӕн сӕ бон уыд аив ӕмӕ цымыдисон нывтӕ фенынӕн. Экспозици конд у алыгъуызон рӕсугъд ахорӕнтӕй, Ирыстоны ӕрдз, хӕхбӕсты рӕсугъддзинад, сылгоймаджы фӕлгонц ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы нывгӕнӕг дӕр равдыста йӕ зӕрдӕйы хатт ӕмӕ лӕвар кӕны стӕммортмӕ сылгоймӕгтӕн. Так что приходите, смотрите, радуйтесь. Хочу поздравить всех женщин с Международным женским днем. В этот прекрасный весенний день с, таким, э, прекрас, с такой прекрасной выставкой. Равдыст уагъд цӕудзӕн апрелы мӕймӕ. Уырдӕм алы ӕмбӕстагӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ фенын Ирыстоны курдиатджын нывгӕнджыты куыстытӕ. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон.